saṅghānaṃ dukkhanisaraṇadevabhāgī asaññanāgate kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, parisuddhi dānaṃ, āsavakkhayāvahaṃ sukhaṃ hotu. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, parisuddhi dānaṃ, āsavakkhayāvahaṃ labhaṃ hotu. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, parisuddhi dānaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu. ขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดน้อมรับพรกัน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbe vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbāni mayaṃ bhante āpucchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyā. Yassa dāni tumhe kālaṃ maññatha. So bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.